na imbaga rabi tayamin kakabsat. Intayong aro dituloy ti panagleksyo tayo ti barangay San Rafael. Iti tanda ti Santa Cruz, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ni Jesus masabat na ninana ti dalan ti krus. Idi mabasa ket mapotpon, dahil di sentensya ken Jesus. Dahil di Fariseos, impabaklay na di cross, at saringgayan iti kaadikto. Tapi ating dogna, di cross nga impabaklay na. Nulapanin sa pito metibilan na. Di masauti daksen na tademeti iging na. Lumiti abagana,
Iti